Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tingakudziweni dzina kuti ndinu ndani komanso Malawi kuno mumachokera dera liti. Ine ndinadita Miraji kuchokera boma la Nkutawota muti mwati mwajama. Ku South Africa ndinu mmodzi amene mwafika kubanda kucha wa lero. Mungatipasa chithunzithunzi kuti umoyo wa ku South Africa ndi unali wotani? Umoyo wa ku South Africa ni wovuta. Umoyo wa ku South Africa ni wovuta. Kufuka timapitira ngati nkhani. Onse amene akuchokera ku Mangochi kunserema. Ifeta ngokhalira Kananyambi kumene koma nthawi mbiri kupemphetsa. Mbiri apo patenti maganyo yopanda chambalimbaliyo. Ndikupanda sakali. Onse amene mwachokera kunserema. Ya Malawi tikadazilisika. Mufunika pamenepo awafulani mbali. Mwina pano mukubwera kumudzi. Akudziwa kunyumba kumunasiya anthu amene ati amayi anali kunja. Pali zoti zolozeka kuti mwabwera ndi katundu wakuti kuti anthu akakulandirani kuchokera kuti amayi achoka ku South Africa. Mavuto katundu wanga ni mmene katundu wa ine mmene nabwera indi kuno kuti nananga kadilandira kuti amayi abwera ndi katundu kumene nakatundu wake mmene iti katundu wake. Ndipo anena kuti ntchito zimasowa. Nyumba rent mumalipira bwanji? Renti timatheka pina tikaona kuti zativuta libuti thanako maganyo timapita kwa asatali tithandize kuone renti yativuta amatheka umatipatsako ndalama umakalipira renti. Kunkhani ya chakudya asatali amatipasa ndiwo chiyani china chilichonse amatipangira kuiwo asatali tikuti kwayamika ngati mwenye wachisilamu. Tingoti mwachidule tingoti ku South Africa umeneko munali moyo opempha basi. Moti anthu amene akupitawo nkhani nikuyankha panopa mwatumizire ena amene akubezawo akazimverere zimene nikulankhula ineyo panopa. Ndipo liru Amalawi ena amene akulingalirabe zopita ku South Africa kuti akasake maganyo pamene mukubwerako mwalangiza zotani Amalawi amenewa? Akwangovutika kukhala ena akadengokhala pasi ndi mazuka amene tapezana nawo ifa zawo akadengokhala pasi. Kuli mavuto osati masewero poposa ndalama zimene zozo akadengoyambira business kunoko kumatani kumatsukuma masiku nkumatha. Mwina ife tikulira panopo dalira passport ndalama imene tikadati tipangire business kunoko mwina bwezi tilipina pasi. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.